tena very avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit. Tompoko rasy tompoko vavy magnano mbaratsaratsika jiaby zay pagnaka tsy tapaka ty fandarana ty na mipage zegny na amin'ny groupe maro samihafa zay mahazatra atsika fagnarahana azy ty agny araka zay fahitatsika tagny amin'ny page tagny lahety no vahin'ny fandaharana sasy di bien dit amin'ny andra ny antike magnano mbaratsaratsika jiaby araka sy tehatra amin'ny farany dia miarahaba ny lahety koa na ekiny vahiny atao amin'ny fandaharana sasy di bien dit. Misaotra amin'ny fivolagnana miaraba Zoko Midara ao koa arabe koa cameraman atsika agnatin'ny sary ty izy arabe ny mpagnaraka fandaharana ary vogno agnaraka fandaharana miaraka amin'ny lahety niany ndraiky Midara. Zahay jiaby bibi na mainty na malanty zay jiaby bibi na foiky na lava zay jiaby bibi lehilahy jiaby ambony tany jiaby bibi na maskiny mpanambola jiaby bibi. Asa magneke malak magneke lala kote azuma helela ma asa magneke malak magneke lala kote azuma hema vandva asa magneke malak magneke lala kote azuma helela ma asa magneke malak magneke lala kote azuma hema vandva mama chama mademoiselle azova ngarnanao ya ilek fo ngarnanao za angarnana fo ilek kana sen Letsia sen ramambe kara Letsia sen mangababadnol Bandai listen Tandemo refa yavtsao lafo pitsanganagna lalako ty azy magnantsisy raha tsy anagnagna mbola hafanzaigny raha valomanagna na ariary zato amin'io tsy ampelatagnagna azy matoky amkoragna anazy volagnisy aliba nefa vita maria lalako ty hazoma elela mam hazona niany amarena tsy hoany tengignena fagnarategna tiany mahay mikoragna ko fambony kokoagny mahay mikoragna anao ataony sary tiagna aza magneke malak magneke vaiavy kote azo mahay manamtam aza magneke malak magneke vaiavy kote azo mahay manafsa aza magneke malak magneke vaiavy kote azo mahay manamtam aza magneke malak magneke vaiavy kote azo mahay manafsaf famangala vaiavy na we lahity marobe tsy mahay na ty agnaranao milahity ty na ino tian'olo fantary hoe azovy mary agnaranao ty agnaranao jiaby complet agnarany lahity feno za donc tsy haiko hoe tsy hoe tsy haiko agnarako fa za zegny mbola maro tany indianako par exemple somaro misy jeu zay ataoko zay olo mahay agnarana anaka mezako cadeau donc zegny ary haiko mety olo ahita vidéo ty amin'ny tany jiaby handalovako tsy agnarako jiaby ny ambarako fa lahity zegny ndraiky agnarako amin'ny copie lahety zegny amin'ny copie agnatin'ny copie-naka lahity agnatin'ny copie-nao fifankaignanao tagnanao tantragno tay fa lahety zegny kainanao fa lahety zegny zegny olo jiaby anao d'accord na namako mpiara-mianatra tagny mahay zegny ok d'accord firy taogno lahity am'izao fotoagna 24 taogno lahity olo avy aiza anao io avy Port Berger Sofia Port Berger misy fianareo ray tampo aroy aroy lalahy jiaby lalahy aby tsy magnana bavy zegny anao za tsy manana d'accord lahity parcours universitaire na scolaire zegny andalovanao atrezanjano karakaraha za baka 2011 za nijanogny nianatra 2014 zaho licencié art média ndraiky immédia tary tankady fotsy Antananarivo tary nianarako nazo licence za dia nijanogny tamy média dia lagniny teo lagniny teo resaka fianarana la musique niantonanjananao zay sa hoe misy antony manokana tsy de la mozika loatra fa za mihitsy nite hijanogny nao ty hijanogny efa nita hasa zay velomagna anao tamin'ny raha nianaranao isa sa hoe la musique teritretanao agnaovanao ny fiainana manomboka viady za micrée izy satria mifandray la mozika le raha nianaranao tary d'accord lahity taiza nahitanao hoe le fahaizanao resaka zavakanto ty tsy haiko hoe na zavakanto razatsika izy na la mozika razatsika izy fa tahiana hitandatsika atry hoe anao fa tokony hagnano la mozika sa hoe zavatra nagnandrakandragna anao dia lasa am'izao fotoagna zao ty resaka zavakanto niasa za anao notaniako tahia nahitanao hoe fa misy talenta ao agnatinao za mahavita raha tsy vitan'olo
amina hira izy koa hira de maro raha vitako tsy vitan'olo ary mahagaga olo na za mipetraka fagnontaniagna nagnino moa za ohatra fogna na zay afaka magnome thème za hoe la hitagnao thème mikasiky zegny za atako sambito ya igny vitsy olo mahavita igny misy mahefa vitsy zay tinay amena micro direct mihira ataovy zegny titre hiranao za de afaka magnano ya fataraty fianakavianao tsisy olo mpanakanto tsisy na raiky anao fogna niaraka tamin'ny namagna zegny nanombola anaovana kirahira ty tamin'ny zanany fa izy manko mety tsy zegny tsony satria hiditra amin'ny sehatra ny kanto kokoa anao atoato anao nahita izy tamin'ny voalohany tagny niaraka tamin'ny namagna sa anao tonga de fa nandray micro ndraiky studio de vita fiarahagna amin'ny namagna tsiniko tamin'ny voalohany non le fiainako tagnatin'ny hira zegny zara période maro fa tsy haiko mety mbola misy question ifandray amizay ve fa avy tamizay zany avy tamin'ny namagna maloha voalohany d'accord anao zany hita hoe somary osé kokoa zany hoe saisay kokoa anao amin'ny resaka texte tamin'ny voalohany za tsy eriky naregny tsy nahay zao vila hety zay fa nisy hira hitako tagny quelque part na zegny tsy eriky tsy niboaka fa raha par messenger fo izy nandeha tamizany nagny tagny misehatra tagny nanombohanao raha safa nisy zaro talohany zay nataonao zay vao hita tamin'ny hira heveriko sy heverina zay mpagnaraka anao fa vetaveta hoe le hira mikasiky vetaveta amin'ny fiainao ino magneta hoe vetaveta zegny zavatra tsy tokony resahigny imasom-bahoaka donc zegny nataontsika hoe vetaveta anakire nataontsika za zao tsy mbogny agnilanao dikan'izay masitroko zay zavatra mahamenatra za ny zavatra zay mahamenatra zay tsy tokony resahigny sy tokony aboaka vahoaka natao hoe vetaveta matonga zao tsy mbogny agnilanakay misy dikany misy amamenatra anao nataontsika na famille raiky miaraka mipetraka tsy mbogny tsy mipalapala dikan'izegny misy dikany samy manitriky ninazy nefa le zavatra niezahiny resahinao tagnatin'ny la musique pourquoi nagnino tagny mitondranao azy fa tsy tonga de mba niresaka velotegna resaka momby na resaka bengy ohatra igny zegny la musique volagninao alohan'ny za nagnano la musique ndraiky maro nety diako nidiniko voalohany resaka hoe anao ivolagna hoe vetaveta hoe za mivolagna raha tsy manjary karakaraha zegny sy hoe tsy manjary fa magnavoa sofiny nidirako tagny anao zanaka tavaritry anao ary anao mety mahay fomba gasy izy koa hainao ary na nareo mizaha mety mahay ino dikany antiromba zegny antiromba le mbola tsy mahay agnontania mahazo magnontany dadilainy izy hoan'izay teraka tavaritra indrindra Sofia Diana mahay zegny Sava mahay zegny ino ma antiromba zegny zay tanora tsy mahay afaka magnontany be ino zegny vovaly zegny hoe za tsy volagny zay devant caméra eto satria le nataoko zegny karaha hitako fa ampy anareo zegny ino ma antiromba zegny dadilahy amintania karakory hira atao amin'ny antiromba zegny fomba gasy izy amin'ny lera manapaka zazalahy igny mankory hira ataon'olo amin'ny antiromba zegny everinao zany fa le hiranao tokony spécial atao amin'ny asa ataon'ny antiromba sa spécial azy antiromba ny hirana ataonao tsy antiromba avy antsika jiaby ety Madagasikara ary hiranao nahazaka tagnatin'ny sofiny tsy haiko jiaby naharegny izy sy tokony regny azy io zegny atsika zegny nampifangaro izy misy hira zegny nataokona ho an'ny zaza misy hira nataokona ho an'ny tanora misy hira nataokona karaha fisikinina koa misy lamba sikininao an-tragno magnino lamba sikininao an-tragno tsy ndesinao mianatra misy hira zegny fitarignesanao agnaty boîte agny magnino tsy alefa l'église agny fa raha iny nampifangarovitsika lasa niharoharo ary izy io zegny tsy avy amin'ny lahety nampifangaro izy tsy lahety voalohany nampifangaro raha izy fa noho ny mety misy responsabilité hafa koa natonga izy nifangaro de lasa nifangaro hoe naregny zaza le raha fa za tsy oroko ny marigny za tsy mira ho an'ny zaza tsy ho an'ny zaza igny ataonao fa ho an'olobe tsy ho an'olobe ho an'ny tanora ho an'ny tanora iny ataonao manomboka amin'ny 7 ambin'ny 10 taogna jusqu'à amin'ny 30 de zay olo amboniny zegny tsy tokony tandregniranao fasakasaka izy fo ndraiky fananakazy igny bon lahety ray aman-dreninao zay na ohatra hoe namamanao ohatra mba fanaregny hiranao jiaby fa regny iny fa regny iny ino zavatra mba niteniny taminao raha nivolagny taminaka ozy izy mamako mety rariny izy koa hivolagna zegny fa voalohany raha tagnaty lohany za tsy volagna hoe mamako pour za na mamako contre za satria hainy mamako tanjonanaka mamako edy olo mahay tanjonanaka
zegny tanjogny zanako ty amin'ny fiainagny ary fanambarako izy alohany za hihira ary mety mbola ambarako eto koa fa za miamy fagnontoniagna mifandray aminany fogna azonao hainy mamako zegny fa irany volagny taminaka hoe ampy ny vitanao zay volagny fa za volagny ny havantsika sanany za tsy manakigna anao amin'ny raha ty ataonao satria haiko anao ankoatran'ny fiaignanao ankoatran'ny hira mahay za mamako ankoatran'ny hira hoe kofa tsy mihira zanako iny fiaignana zanako hainy io tsy nanamiatsiny za ary tsy nikontra za fa tsy tory za fa hoe le havanay saniny nivolagna izy zanakanao anara igny am'izay nivolagny minaka hoe za somary menitra hely ry zamanao tantininao mivolagna za hoe zanakanao mba anara ro tsara haiko ndraiky anao tsy nivolagna hoe ino matanjonao fiaignanao mahatonga reo ro zay mivolagna hoe efa io zegny raha tianao atao amin'ny fiainana de mahatonga reo mivolagna aminaka fa noho za manokagna tiako irespectenao raha zegny mamako tsy pour mamako tsy contre satria ankoatran'ny hira hainy fiaignananaka d'accord anao fa misy vady fa misy sipa ny zanaka mankarakory io zegny matetika fangarotsika jiaby resaka vady ndraiky oliaragna vady za mbola tsy satria za mbo tsy nagnano mariage mbo tsy nangalaka tamin'ire mandreny tagny fa fofombady aveo le olo anagniko fepetra amin'ny complet mahavadiko izy efa misy aminaka fa mbo tsy nalaiky fogna zegny mbola mamofopofogny fo zegny satria misy zanaka mbola anao tsy mihina jamana tsara tsara mihinana jamana anao tsara misesy cigarette zay nahita zegny afaka ambarany amin'ny commentaire sasy dibe atao tamin'ny lera karaha zegny daty karaha zegny mavandy la ety afaka mivolagna zegny anao sady tsy misy geka toa karakory anao tsy migeka toaka tsy mifoka cigarette tsy mihinana jamana zay boka zay mampiara mamako azonao zegny amizay valiny hoe nagnino mamanao ary zegny koa mahagaga mamako hoe magnino ma zanako ty tsy misesitry magnino tsy migiaka tsara misy alcool dala vanao côté zegny sigara jamala toaka lahety hitandregny anao araka nikораgnanao to sy tokony taresagn'elo maro samby hitandregny agnatin'ny écouteurany samby mandeha agnaty lainany agny magnano izy nefa hirany artiste zegny anao tsy maintsy mbola magnano gala olo jiaby menakavo avy jagala zegny tsy maintsy ino ke aminao zegny ko kanto ve ilazagna zany asa sanganasanao zegny zavakanto ilazagna zegny asa ino dikany kanto aminao ame za définition zavakanto azy zavakanto tsara marigny eto ary tsara hoeny besiny maro zegny resaka zavakanto na hoe kanto niova tsy mitovy ny kanto taloha ndraiky kanto avaizo satria kanto taloha na kanto amizao tsy mitovy kanto baka midika raha tsara ary raha tsara midika tiagna tsy misy raha tsara koa tsy tianao karaha nafony tsy vaiavy mandaliny tsara igny zena za mety mahita tsy tsara azona nefa ary le raha tsara zona tiavinao ary magnanja le kanto taloha zany hoe atako hoe zafady miteny gadony za hoe atsika mifaninana kanto na fomba fizaha ohatra hoe hitanareo are mandeha analakely na tsy le analakely mamonjy fombafomba maro misy olo mitsitro antsodigny ary nalakely regny velively amponga mandeha satroko zare mangataka vola amin'olo tsy donc zato olo mandalo hoe tako telo ody magnome vola zare nefa regny tegna gasy ane regny izy koa hoe kanto gasy amy maha malagasy regny zany hoe regny zany ny hain'olo maro hoe kanto fa zay amizay mametraka fagnontoniagna fa magnino olo regny afa mijotso andalambe mangataka vola ary azato roanjato fa zahaviny ny hira ankehitriny hira amizao magnino 50 000 fidiragna ry feno ao karaha za zao ty aleva ropitsoko amponga amy sisiny ary analakely ary aleva ataova misaly araiky ataova prix d'entrée zaho alevo lahety alevo karaha ry koa za zovy mahazo azoly question valiny anareo mamalizy zegny le hoe fomba fizahatsika niova fa tsy zay tsy artiste nagnova zo fa zay artiste magnaraka le raha miova magnaraka fomba fizahany fiarahamoniny ino ma raha tiany fiarahamoniny tsy artiste nahirika hoe karaha tsika zao ty hoe zay volagna hoe raha mikasiky hoe short hely zipo hely tsy artiste mivolagna manaova zipo hely
fa igny ny hitanay de igny ny tian'olo de igny ataony hira. Ohatra anao zao midara mivarota lamba, mivarota lambahoany ery anao, mivarota salovagna, mivarota malabary anao eto. Za ndraiky ivarotro slimo ary triatriaka, ivarotro mini-jupe mini-short collant. Za koa zovy maty vola amitsika roy. Fagnatoniagna zay tsika mamalizy. Zegny zay hoe zay artisty magnaraka le raha miseho fa tsy zay any magnova olo ho andeha amin'ny raha miseho. Zegny zany le zavakanto raha tsara égale tiagna. Raha tianao no kanto aminao. Ary zay nahatonga hoe maro mpihira. Mpihira tiana tsy tiany ery. Ary hira samby misokajiny. Misy hira ho za à l'église spéciale amin'ny lanonam-pianakaviagna. Misy hira hoany, misy hira andeha hitsinjaka agny voasokajika. Fa raha koa nafangarotsika mikorontagna fiarahamonintsika. Karaha anao zao ty hoe andeha l'église anao ke hainao feno tatouage be de boka anao agnano débardeur anao sorena olo am-piangonanao fa nagnino koa na lavatagna tsy tan'olo raha agnatiny ainao. Igny zegny hoe magnaraka norme anao. Fa anao andeha l'église ke sorta hely nde anaovanao tsy normal zegny. Afangarotsika le raha. Hira samby amin'ny karazany. Misy hira ho an'zegny, misy hira ho an'zegny, misy hira ho an'zegny. Aminazy igny zay le zavakanto hoe raha tianao. Io zegny samby amin'ny kantonazy olo jiaby. Tsy mitovy raha tianao Kanto jiaby. tamin'ny 1960 zany fa tsy nitovy kanto tamin'ny 70, tsy nitovy tamin'ny 2010, sy 2019. Mazava ho azy. Zay zegny tamin'ny donc zegny nandeha par génération kanto. Ya. Kanto génération 2000 zany kantonao. Mazava ho azy. D'accord. Anao fe matsafa agnisan'anao fait partie n'olo mamoty kanton'ny 1960 namoty kanton'ny avec malabar sy ny salova satria anao zao kanton'ny mini short sy kanton'ny ponkiponky. Tsy lahity. Tsy lahity responsable zegny. Tsy voalohany tsy lahety voalohany nagnano clip karaha regny. Atsy igny le raha voalohany hitany mpankafy lahety. Ino ohatra? Lahety zay mbo tsy nihira fanaro olonay zovy Nicki Minaj ohatra, zovinay Rihanna, zovinay Beyoncé. Maro fanaro gasinay zegny zay vinay lahity. Ka Beyoncé tsy malagasy, anao malagasy karaha zay de mahirana zay mitandregny anao rehefa avy eo. Bon. Ano zany, anao lahety gasy, mitovy zay. Atsika nanagny kolotsaintsika hafa na de nisy azy tamin'ny télévision na tamin'ny sary na tamin'ny gazety hitatsika ny fibongbongina Rihanna sy Nicki Minaj, anao tsy Nicki Minaj zany. Anao gasikasy mitovy raha aminay nefa mivolagny raha ambalahana anay ry sahirana zay. Ya, agnamboatra place za. Hitanareo, tsy haiko na mbola ho avy question fandraigny ty fa lefa direct volaniko amizegny. Raha aboaka lahety amin'ny clipiny tsy raha vaovao masontsika fa donc izy tagnatin'ny télé no vaovao amitsika hoe ambarako hoe io ne raha iaignansika fa tsy hoe lahety na hirak'olo hoe manaova mini-jipo mbola tsy teraka za fa nisy agnarana zay hoe mini-jipo zegny. Ary zahay mpihira ary hoe tanjonay karaha za ary hoe tanjonaka mety gaga anareo maregny tanjoko voalohany hoe lahety magnandra vetaveta nefa zegny tanjonazy. Tanjonaka voalohany za fiara-miasako ndraiky asa soako mpitondra anaova clip karaha io. Azonao mipetraka aminaka fagnotoniagna hoe ino asa soanao amin'igny. Tanjonaka faharoa vola. Mavandy olo mihira tsy mitady vola. Tiako ny agnano malabary, tiako ny agnano hira gasy agnano tononkalo. Fa zaho izy koa nagnano zegny na ariary zato tsy diran'olo mizaha concertako na galako na showcase ataoko. Fa nohony za mahay hoe igny le raha tian'olo, igny le raha tadiavin'olo, za nagnano izy. Ary talohany za nagnano izy efa nisy raha hitako zay za hoe agnano koa za. Bon, lahety. Anao zay manko hoe agnatin'ny tono miakatra anao io. Zay zany fahitako fomba fijeriko manoka fa tsy haiko n'olo. Kanefa ninao zany tsy hiala agnatin'ny jerinay zany hoe lahety zany anao vady question. Hiova raha hafa ve textenao atsoatsy sa hijanona amin'ny texte vody ny ino ny nono zy iodikodiky amin'io fa anao sasa hiova raha hafa to ato. Le fiovagna igny mbola tsy haiky fa za mivolagna hoe atsika olombelogno baka za zeto tako ny hira zato hirako
dimy amin'igny zany teny ratsy igny fo ny tian'ologno fa le ataoko hoe 5-70 tsy ao an'ologno igny karaha hirako maro ny hirako tsy magnasa karaha hoe tsy malala fomba za tsy magnasa olo agnatin'igny ali anisan'ny hirako nalaza karaha ohatra hoe biby kaka za tsy raha magnasa olo agnatin'igny mitondra message agnatin'ny hira igny fa le hoe vocabulaire ampiasainao misy ohatra hoe lata fa hainay foiny tianao tohizana rehefa avy aminazy igny zare mila vola fa tsy mila lata le mahery zany rehefa avy eo zay koa zay hela zay anao fa ratsy saigny nefa le zavatra fa position tagnanao fa ty anao mivrira moboka anao fa agny de zay hela zay anao ratsy saigny rehefa avy eo non tsy anareny ratsy saigny fa hitana karaha atsika ta l'école medaranao fa avy nianatra anao à l'école magnino anao nahay ataoko hoe misoratra ny mpampianatra manasa lamba ira soa ohatra zegny azonao maro mpianatra mahay zegny fa misy mbola agnatin'ny mpianatra tsy mahay zegny azonao na manasa zay tsy hainy nefa fa direct zegny nde ataoko miolakolaka karakory hoe zany tsy nivolaniko hoe baribary hoe zegny le raha aminay azan'olo izy maro hira mazava rakoragny mbola tsy hain'olo igny zegny hoe za mandiniky hoe misy olo intelligent misy olo badiny agnaty fiarahamonigny igny zegny olo jiaby na bady na mahera tiako volagny amizay zegny anaovako izy direct fa tsy hoe olo mahay mandiniky izy fogna hoe igny viseko agnatin'ny hira fa hoe na bady anao na mahainao hainao firakoragny hirako satria ataoko direct fatahoranao so tsy alaza ve ny ampiasainao zany vocabulaire masiasiaka zegny izay masiasiaka fo aminay zegny atahoranao antony ampiasan'ny vocabulaire maro ange artiste taloha sy zokinao tsy mitovy taogno aminao e nefa magnano raha normal magnano musique tsara mizara mikitiky fon'olo afaka tsinjahagna sy ny karazana fa toala hety anao me majolo jiaby zegny anao ino anao mitsapa hagny mitsapainao aloha pourquoi hoe mitsapa iny zegny mitsapa zegny ny vocabulaire marangitry titenge tsy afaka agnaty vavony anao mitsapa ta misy olo nge mitovy taogno aminao e misy olo ny fahazokinao taloha anao ary lasa nalaza raha laza nitadiavinao tsy voateny passé par là anao fa ino agny fony andalovanao ino loatra ty fitiavanao iraha ry io medara karaha olo manjeny viavy azonao anao zao mety manjeny viavy anao hoe za managna zegny za managna tokotany anao andesiko zegny amiako anao volagna bebe amiako anao masova karaha regny tsika jiaby io vidiko aminao zegny hoe hay moa masova andeha ho azonao alaigny nefa raha finition rakoranao anao tiako tsy mitovy karaha hoe amiranaka tiako ny nonony tiako ny misy olo ndraiky igny ko pirafy mety hoe ainao jiaby tiako anao zegny fa nakazy préciseko hoe tiako zegninao le tsy tomoniko amin'igny mety tsy tiako zegny zegny naka hoe izy karaha igny zegny mahalaise za magnambara izy hoe direct lahety za mahita misy ampony roa hety hoe fagnevana latsika mananano ity de volo karaha igny igny antony safidiranao iloky hoe tsisy ino dikany izy io dikany donc raha atao jiaby tsy hoe misy dikany hoe dikany io zegny afantaran'olo za na agnaty clip agny mety anao maroboka artiste hoe mandisy fanantenana olo za mety agnatiny mety bogos za agnaty clip agny fa hitan'olo amy lalagna zy moa raha karaha igny marokoroko be karaha igny ohatra raha karaha zegny fa nanaovako ty zegny hoe na fotsy za agnaty clip na mainty zaho na lava za agnaty clip na fohy fa ty tsy ho afaka hoe kofa misy sangaro igny misy ampondoro igny la ety fonay karakory na agnaty casquette za possible mbola milatsiky la ety fona many casquette la ety viavy karakory tianao genre magnano tianao karakory le tiagna ety moa zany tiagna ho vady sa tsy mitovako za misy olo tianao vadigny fa misy olo tianao legny antrano bien sûr karakory le tianao vadigny karakory le tianao legny antrano le tiako hoe le tiako vadiky la ety jamais andeha nambady hoe pour accident zegny mia tanako vavako zegny olo alaiko vady voalohany olo nianatra maro olo nianatra fa le tegna izy olo mahay raha azonao no olo misy fagnahy olo misy jery
zay zany na critique voalohany nianatra ary mahay fa tsy mifidy pôzipôziny io na olo manakarakory iny ndraiky mety iray anao zay tsy mifidy fa kofa viavy manana zay critère napetraka anao zay mety ora savadinao ya possible fa hoe lehilahy jiaby baka ndraiky iraisany hoe tsy lehilahy tsy tia olo amin'ny forme ziny azonao izegny iraisany lehilahy jiaby zegny tsisy lehilahy tsy tia amin'ny forme za tia lehilahy tia magnangy amin'ny forme ya fa ny tegna zava-dehibe aminakahy zegny satria za olo ndeha ataoko vady zegny olo namako ndeha amelon-tegna fa ohatra hoe leny koranao teo hoe iaragna zay mandalo keo fa tsy zay mandalo tsy zay mandalo io za karaha nareo koa karaha caméraman koa za tsisy lehilahy tsy tia olo amin'ny forme zegny kofa raha karaha zegny fa manetry maso anao zegny hafa zegny hoe raha manetry fonao ndraiky masonao misy hoe masonao fitaitry saigninao fa atsika nay olo maditry be karakory nay zovy maditry olo araiky fo tiany na tiany zegny na halany maro hoe mampirafitra ihany olo araiky fo tiany iny fa le tiany foany fa sanany manetry masony manetry saignazy hoe karakory ataoko za ko raha karakaraha zegny menako hitanao kojakoja fagnevanao sa hoe inao kofa miseky tampalatsana rano fosa misy fotoagnany tao mekimeky na makarakory anaovanao ndraiky za mandeha mialy izy taliko marandray vako frizy izy karaha zegny anao miseky magnano rano amloha ya magnano isanandro ya tsisy hoe misy shampoing na misy magnano karaha zegny anao tsy magnano d'accord fa misy firy hiranao zio firy ny deux firy vita clip hatry zay sa le hitatotatonahizana ry za tsy anao ko ny boantsamy hany fo hitako hoe zay hitako io misy ora lahety zegny lahety fa regny sofina fa tsary hitako ke donc nanomboka anao tabla nikotrokotroka baron la musique jusqu'à maintenant firy ny audio firy ny clip nakaboka hira zegny za sarotiny amy hira io sarotiny za amy raha io hoe tanao zay misy dikany hoe hira ty ndre ataoko clip hira ry misy maro hira ka tsy regnin'olo fa ambarako anareo antony hoe zegny tsy narignesina izy reo fa hoe amizao ataoko hoe folo hiranaka jiaby le tegna tokony hoe nahaizan'olo za de eniny clip kakaraha zegny malala fomba magnarana titre raiky igny ya tsy malala tsy malala fomba manao koa clip nany igny viagna tokony boaka sa tsy asiana clip igny tsy maintsy asiana ary tsy ho ela tsy ho ela amin'ny fotoana kakory inspiration manonga manoatra hira anao sa hoe anao zay kofa hidriky studio anao fa izy edy sa hoe misy fotoagna hoe misy retirety tema tiako atao retirety raha tiako volaniny agnatiny juste notinoty karaha zay fa ataonao sasa manoatra hira be amin'ny taratasy karaha ty anao de tia boaka amizao tia boaka amizao ty studio amizao za amizao aloha fa manoratra mandiniky hoe ino thème ataoko mahasarik'olo fa taloha za tsy za manoratra amizay za manoratra fa za afaka mihira tsy manoratra zay na tonga hoe za tafagnasa agnatin'ny hira hoe karaha anao medara ataoko hoe sagnatria zegny anao mifamaly mivadinao hato sagnatria zegny angatany tsy hoitsy mifamaly mivadinao anao an-tragno ato anao mifamaly igny bala jiaby alefanao isaka sagnatria anao tafagnasa tafanihity azonao igny zegny karazany hoe raha setoany nandalo taminao ny sarony koa igny zegny raha amina manokana tsy an'ny ainako fa ataotsika hoe nalain'olo caméra anao igny tafin'ny publien'olo anao igny nanao ny hira ataotsika amin'ny ordinateur anao nangala micro ny enregistrenao maro fantatrany kanikaraha zegny tafin'ny paritika zegny na zegny mety ame anao manafinao hoe tariniasa alfagnanakaty na very ataoko fona manafinao igny na i manafinao tsy mahatry hoe amaizan'olo hafa lasany paritika za amizao ne gaga hoe zovy ny publie hirako igny le tegna nagnasa za sur fa araiky fihiranaka tegna nalaza be igny hoe tsy zany publie igny fa za gaga zovy nisy zegny hirany 2012 za nagnano izy ary tsy nisupposeko hira izy tamizegny fa hoe enregistreko karaha za mienregistre za zao ty ndivolagna enregistreko le raha hoe nalefalefako karaha igny no izy igny moa fa vita za ndraiky mbola za tafarany diniko firakorako agnatin'ny hira igny hoe mariny fa saingy hoe tsy zakany sofin'olo ny famarignany satria direct loatra za mivolagna le raha magnanatra ane za amin'igny amy hira igny magnanatra za fa nohon'izy hoe le
le mo amin'ny raha sitrikitsika misy mibagna amin'ny saignin'olo fa tsy mandiniky hoe ino message agnatin'izy ty fa izy naregny iny karaha ataoko iranaka hoe mangala badin'olo raha masiro azonao karaha hoe za zay mandiniky ro mitandregny iregny mangala badin'olo raha masiro atao pause ampody amin'ny voalohany mangala nefa raha mbola message be koa raha io baka afara hoe nitody tsy misy fa netaonao fo mipody niany anao mavoa marefony inao fa nitsika zegny indrindra atsika le olo mpagnaraka za le olo mitandregny za hoe izy vo maregny igny fa iny fa mahampy izy maregny volona hoe le raha tsy firegniny andavanandro tsy firegniny agnatin'ny hira igny zegny tiany hoe fa afa-po izy hoe makôta hira zegny veta tsy dininy ino koa raha hafa ankoatran'zegny ino ma raha tiako tongavagna agnatin'ny raha zegny la entina manana manager hatreto asanao tompo magnano autoprod fo anao amin'ny fiaignananao manager sy manana manager anao rasy kalma ilazako izy donc efa tsy manager eky ilazako izy fa karaha ambonina manager za ataoko hoe misy chance na za ataoko parmi ny artiste misy chance koa za satria le olo manager anaka karaha plus que manager ya ary olo hain'olo izy raha ataony zay mbola raha tsy fataona manager ataontsika hoe manager hainareo atao fois 1000 ny aizanao re izy manager anaka toujours miteraka bidy zegny ya d'accord ino mba projetnao amizao ty amin'ny sakantonao ty ino projetnao amin'ny kabaron'ny kanto ty projetko aloha hatreto mbola tsy tanteraka hatramy farany fa zaho miamby fa nisy question ambesako ambelanao aminaka ya tsy mety navy fa izy koa tsy mety navy izy mbola ambarak'olo fo izy niany ahaizan'olo hoe ka zegny marigny fa zaho mbo miamby fogna mety avadibadikinao question fa araiky zay mbola iambesako hoe projet naka hoe ino ma tegna raha tianao atao agnatin'ny raha ty ka zany magnotany projetnao e ino projetnao aentany tianao handihana tany tianao haviana ny finalité raha jiaby zao ianganao dito hitra ty zay zavatra azonao zavay agnatin'zegny azavao naka zegny mihira ty tsy hijanony feky za mihira ty ary za magnaraka ataonanaka na hoe fivako na hoe le raha ataoko agnatin'ny hira na resaka tendance zegny na fisikinako na gadonsomeko arakaraka ataony misy za fa za vo mihira fo za azy koa mbola miaigny angatany zaho ela velony fo tary aloha anao napitro hoe misy asasoaka ataoko amy stio anao tary ino asasoa tianao resagny hoe asasoa amina mozika inao fa zay oui la ety aiza finalité ndraha tianao ty atao de manakory anao vis-à-vis ny état satria hitanao to nisy note naboaka ny ministère maro samihafa teo ny mpagnano vetavety ny zavatra sivy maro sakarazany manakory anao am'zay zavatra zay ary ino ny position raisinao manoloana zay zavatra zay bravo zegny question voalohany tegna niambesako ary haiko maro olo miamby zegny la fête qui commence amizay tsika io hoe anao teo nivolagna hoe mankory mikasiky raha naboaka ny mpitondra misy note naboaka ny zareo misy tena communication sy ny kolotsaina isorako malao zanahary nampisy za ary isorako koa olo nagnaraka jiaby raha nataoko na le tia na tsy tia fa tratrako tanjoninaka tratrako zegny tanjoninaka am'le raha nataoko hoe za nagnano clip karaha regny mamoa fady fa kinia nataoko zegny ary isorako mankasitraka za amin'ny ministre ny seraserin'ny kolotsaigny nagnaboaka igny lalagny tamin'ny 7 février ravoravo za olo magnategna hoe zaga fa igny le raha tanjoninaka tratrako igny zegny le raha binaka agnatin'ny clipnaka vetavety igny hoe zare agnaboaka igny agnontania za hoe ino antony antony zao tanao meko ohatra anao voalohany fanjakana jiaby mitovy ataoko amin'ny sehatra mbola ambany aty alohany za hidrika ambony agny karaha hoe atsika amin'ny fiarahamonigny eto misy mpitandro filaminana misy polisy azonao mimalo atsika ato miady atsika agnatin'ny trano ty sanatria ny vava
ataoko nivilesinao tavoagny za naratra lohako aetany mbako voalohany andeha polisy za zegny e za magnatony polisy mitory agny za toriko am polisy anao zao commissaire raha misy pasy amy tanagnanay ao zegny natomboan'ny malonay zegny fa za koa tsy nandeha tagny za vakilo igny tsy hain'ny polisy aby misy olo vakilo ary azonao nisy sagnatria hoe nisy zaza voaolona tary ray aman-dreny zegny mandeha amy polisy hoe zanakanay zegny polisy any amy postenany ao fogna e tsy possible izy nahita raha igny tagny na nahita olo niady igny koa tsy anao mandeha mitaregny agny ny tegna bunaka zegny nditaregny amy fanjakagna za hoe tiany raha miseho fanjakagny tiany raha ataony tanora amizao fanjakagny satria ataontsika hoe madame azafady manognara madame Lalatina ohatra nankoatra ny mpitondra fanjakagna regny ne tsy ndeha andeha agnaty boaty agny regny tsy andeha bazary ry ndeha hita hoe ino mafisikigny ataony tovavy regny tsy andeha mibodibodiny école koa fa ravagna mahita mpianatra tsy ampitaogno mifagnano lamoro amy sisin-dakoro nefa hitany zaza madinika raha jiaby karaha zegny za zegny mission zegny naka agnatin'ny hira io ary zegny nataoko hoe mbola tsy tratrako tanjognanaka raiky fa tratrako hoe ho hitany mpitondra le raha miseho ary zegny ary raha jiaby ataoko amy clip io ataovinareo 1000 fois io raha tegna réalité iaignatsika dikan'zegny tsy ilahety tompoky ny responsable ny raha mahazo atsika zio ty na ohatra fiarahamonigny fa zala ety hagnambara zegny mpitondra hoe mpitondra resony andraikitry nareo fa tiany raha misepasy ato e aza agnatin'ny lalagna za fieziny lalagna mivolonareo hoe zegny za tsara fagnano za moa iverinareo mba andeha ny clip mibongony koa sagnatria za magnaja lalagna fa igny tanjonaka hoe hitany mpitondra nagnaboaka lalagna zay mbola magnano injegny zegny tanjonaka nagnano clip mibongony avako aby tratrako tanjonaka tsisy olo mavita andeha hivolagna amindreo agny ody fiarahamoniny gasy tanora gasy mivarilavo aminatoaka mivarilavo amy fivarotantegna mpitondra zay tsy andeha ry azafady manomony plasy mandeha ry tsara lalagna ry misy 14 ans 15 ans ry mivarotegna tsy hitany mpitondra zegny koa tsisy tatry mandeha agny hoe réalité maro pira magnano magnaboaka fantragnatsika gasy mitologno izy regny hoe ambara hoe tiane zava-misy karaha zegny koa lahety hoe za hempaka zany mbo mahatsara hoe tafintonigny amle raha misy amy fiarahamonigny tanora tsy ampitaogno ne tsy voafiaresaka fisikina même pas mandeha ampy angonagna agny efa andeha hidera zagnary mbany magnano mini robe sanany mifangaro karaha zegny hoe za zegny mitonga tatry mpitondra tiany raha misy agny nagnano za tamy voalohany azonareo onogno mbala tsisy olo nivolagna tsisy fanjakagna andeha fepetra nalahelo za hoe mbala tsy tonga agny raha ty mbola nataokonay grafony farany amizay tonga agny izy hoe igny amizay hitandreo hoe naboaka lalagna tamy zay falifaly za ameko bravo egny naka hoe fa tsy tsapan'olo zegny hoe lahety e daladala nefa agny za mitondra message mandeha mpitondra hoe tiany amin'ny alalana hira malaky herignesany zegny fa tsy hoe za ty andeha antragnonazy agny hoe misy raha zegny eny eo e fa le raha boakako amy clip tompoko raha iaignatsika aza me tsara velatsitsika hoe lahety sambany nagnano karaha io aza mavandy fa igny réalité iaignatsika ary tsy avy aminay artiste natonga zegny fa le raha magnodidigny atsika le raha iaignatsika mety mbola ho avy eo koa zegny agnazavako hoe le raha iaignatsika fa tsy lahety responsable ny ampaditry tanora na karakaraha zegny tologno zany satria fehiny tologno nataony lahety ary navy amin'ny farany tolognonao amin'ny dina raiky ty ho izy vabaovao ndray magnaraka zany hoe fitologna manaraka azo antoko ary vo maika za motive zany zany le agnano le dignanaka magnaraka koa fa mampametraka fagnontaniagna za fogna hoe satria eto zegny zay artiste ny atao hoe mitondra olo amy raha karaha regny nefa misy mamarigny izy fa izy koa misy responsabilité n'artiste amizegny ataoko hoe 2% zegny fa hoe 98% avy amy fiarahamonigny satria pirany e vitsy artiste nohony ponina tsotra ary zay artiste tsy afaka ihira raha tsisy fiarahamonigny zay le mihira ho an'ny fiarahamonigny vady raha tian'ny fiarahamonigny dia ataonay nefa le raha tian'ny fiarahamonigny izy aboakako igny nefa za mahatsapa hoe tsy tiako raha talohany za magnano hira mikasiky fanjakagny
za comme YouTube tsisy vy feky 42 vy agnatin'ny 3 taogno fa nagnino ba za magnano hira karaha igny magnano clip karaha igny mandeha 1000 vy firy vy hoe ty zany tian'olo ary ataoko ohatra fogna hoe ataontsika hira gasy ataontsika tamin'ny année 70 tagny ohatra publieko amin'ny Facebook na za magnano izy na partage tsy ampidimy isoragna zagnarisiko mbo ampidimy satria mety fianakaviako edy hagnano partage zegny fa zahavy clip nataoko firy partage ary tsy possible olo tsy liagna matoa izy mipartage ao liagna izy tia mihitan'olo hafa de eritreretiny hoe fa misy olo tia hafa ankoatran'izegny karaha zegny zany naka hoe tologno zany naka ndraiky raha igny hoe asa soa igny zegny hoe tiako amizay rô nagnaboaka lalagna zegny izy hoe ty zay magnano voenziky falifaly za vitany naka fa le question hoe fomba karakory agnatanteragna izy fôtony le vahoaka libre amy raha tiany atao zegny question apetsaka amiloko hoe le vahoaka zay mpihira na fa tsy agnano mpihira jiaby na fa tsy mihira fa le raha tian'olo mihitsy tsy miankigny amy raha nataonay mpihira fa efa igny le raha tian'olo asa mazava aminao izy le fomba agnatanteragna hoe karakory atao ampipodi-saignintsika amle norme tokony misy amintsika eto la ety vitany tolonao nataonao tolona ataonao fagnapangagna hoe fanjakagny madame ina ministre itiny raha iagnanay hato ty raha misy ato miboaka tinay miboaka toenay zay fo vitany ataonao de miboaka tokoninao teny fa ino solution proposenao na suggestion ataonao amizay zavatra zay mba ialagna na fahatsika cadre tsara ny tanora atsika na ny muzike eto Madagasikara eto Madagasikara fo zegny volaniko atsika Madagasikara zegny efa azo lazaigny miaigna agnatin'ny fanatontolona mondialisation de avy tamin'igny zegny fôtony nahatonga atsika tsiky niatsika ne le raha fa atsika olombelogno ne le raha hitany masontsika ny azo iaignatsika fa atsika tsy afaka mamory atsika zao tsy afaka hagnano fiainana amin'ny davolagna tsy afaka hagnano fiainana ambony abakabaka agny satria atsika tsy agny fa le raha hitantsika no iaignatsika le raha tiako volagny amizay zegny hoe ino moa tokony voalohany ampiditra io resaka fanatontolona zegny hoe internet agny responsable voalohany internet tsika ty za tsy mahay za tsy mikasika internet za tsy mahay tsy midriky lalagna agny hoe tsy limitentsika tokony limitentsika le raha hitantsika hagny io fitafiagna jiaby hitatsika malaza amizay tagny na hitantsika izy hoe ny zavazatsika satria nagnino afa olo jiaby afaka mandeha cyber afaka mizaran-dafy ary io zegny mandeha cyber na zaza 7 taogno 14 ans na viavy na lehilahy afaka izy mitelesarge hoe sagnatria hoe porno telesargeny zegny zahavany zegny io moa raha misy mbola tsy fotoagnany izy taitry filagna azy magnano koa izy igny zegny karaha hoe mahazo lalagna olo jiaby agnan'izay raha tiagna afa zahava ho andray aman-dreny zegny magnoara anao zanako anao ataontsika hoe 14 ans 13 ans vidiana telefone karaha ty izy io tsy tiany fa mila telefone mavaky vidéo fo tiany mila telefone misy internet fo tiany igny zay mampametsika fagnontaniagna nagnino ino raha mampangitikitiky azy hoe telefone misy zegny fo tiany ary le misy zegny hoe zahava agnaty telefone zanakanao na telefone tanora ino raha tegna misy agnaty telefone avy eo ino raha agnatin'ny internet ao ino raha tegna tian'olo agnatin'ny internet ao agnatin'ny internet ve mba misy hoe mba misy nitogno hoe allo ndeha hivavaka mba misy filazagna zegny ao na Facebook fogna Facebook tsika gasy ao mba misy hoe ataontsika hoe na misy groupe na fivavagna zegny mba midiragny groupe na fivavagna fa ataoko ankilany groupe na vetaveta fagnantifasagna sary tsy manjary agny maromaro olo igny zegny mampametsika fagnontaniagna hoe magnino saignintsika nagnano karaha zegny igny zegny hoe angatahako ampitondra hoe fomba karakory ndeha ampidianantsika saignintsika le saigny loatra amizay fa tsy hoe vatagnatsika fa tsika magnano raha tiany saignintsika loatra
tokony limitena zegny internet karaha ataontsika hoe Chine chinois zegny tsy mahita raha ataony américain limitena na ohatra hoe mangataka misy olo mangataka porno mangataka togno amy compte mailnazy na compte youtube-nazy hoe mangataka firy togno manao code fa amitsika ty tsy magnano karaha zegny anao kofa misy 300 zegny fa 300 mapotika antsika jiaby valerina 300 afaka mahita crime izy agny criminel afaka mahita sexuel izy agny io zegny ya hoe noho hoe zay artiste zay malaky ahitagna raha jiaby fa tsy le artiste tompoko responsable tamin'io fa le fiarahamonignytsika mihitsy fomba akory amizay atsika jiaby miaraka miasa tsy haiko na ino hoe fiarahamonigny za zay mba tiako injegny koa hoe taloha ne minizipo zegny tsy azonao ndesina bazary itratra zegny tsy azonao bokanao antragno amizao ty na zaza viavy tsy mavozo papany magnano soutien fogna miboaka karaha igny sagnaty andresaka misy raha zegny raha karaha zegny tsy artiste responsable an'zegny fa tsika jiaby zegny fa zegny solution hitako mety fomba karakory agnampodianana saignintsika tsy maintsy misy raha atao hoe forcé ao indrindra internet tapa internet tsy mahita randafy atsika zavako atsika tsy tia malabary malambaloalo zavako atsika tsy tia zegny atsika tsy mahita hoe ino raha ataondry Rihanna agny ary avy ataondreo malaza avy agny ndesigna ty zegny lamodiny Rihanna malaza atao koa zegny koa fa malaza atao koa zegny fa tapahagny afaka atao zegny tapahagny atsika mipody na tsy afaka mitombo ambonin'ty fa io koa mbala baranagny karaha io mbala atao familiarany mahazo atsika zio ty le raha iseho mitaranaka atsika farany zanaka atsika jiaby zegny medara azona d'accord lahity mazava aminay fa na zegny hoe mampabarazady message-ny hoe tsy manala fomba ino message tegna tianao pasigna igny tanao i regny zegny afangaron'olo satria za milalagna miatidy fogna satria i regny nahaizana za hoe anao maidy any anao tsy tianao avangiagna za mitandregny fogna za amizay mandinika ary zegny mbola ampidianako ele koragna tao fa direct raha volaniko amy hira mbola misy tsy mahazo fogna voalohany titrany tsy mahalala fomba fa tsy hoe maidy hany na hoe aza mamangy tsy zay titrany tsy mahalala fomba karaha anao zao medara manana namagna anao azonao haiko anao tsy alanao koa vangeny namanao hoe tegna mangy anao izy fa misy olo zegny hoe andeha tsara vela tsy magnano sary mamangy anao izy nefa ndihinagna aminao raha tegna diany bôka ary mety tsy ndraiky tsy ndroe azonao karaha zegny hoe karaha za koa vangenao fô madio ny mamangy anao zany tsy tokony hinagna aminao tsy zegny namiagna lera anao azonao ary lera regny tsy voatery finanagna fo fagnajagna olo zegny karaha anao maro ny olo mandeha antragno namany tsy mampilaza azonao ataotsika hoe atsika anao ndraiky vadinao medara isan'andro zegny roa kapoaka fandrahoanareo azonao avy misy namanao ahefitra bakany ataonao karakory tsy amenao hanigny ro mavozo vadinao tsy amenao hanigny sanao anao andeha hiasa ataotsika après midi anao tsy hina nefa prévu hoe roa kapoaka zay sy vadiko fogna anao zegny koa mba mandeha antragnon'olo mba zay zalahy mangenao aniany egny na direct volagninao zay hinagny ataovy agnaty kapoaka zegny tsy mampanginao fiavagna zegny mba fa miomagna zegny le tompotragno fa misy anao avy bakagny anao tsy volana za hina ty anao midokony za télé miamboly sarotro amin'olo tsy kaiky anao avy hina nefa kabaka andreo ataotsika hoe bazary tokony hampy jusque haligny matsagna fa lany anao lany amizay hanigny anao raha mody mihina anao antragnonao fa itsara andeha agnaraka anao agny zegny izy io anao zegny koa fa andeha antragnon'olo miprevenir ho avy zalahy amangy fomba vazaha manko zany zao ty ya fomba vazaha zany misy raha tsara ihany tsika nahitaka amy vazaha tsy tokony jevatsika amy internet fa io ny atsika fo mahay hoe raha tsara ndraiky ratsy zay na vazaha nagaso fa lalampomba zegny fa tsika ne mizaha vazaha le raha ratsy ataony ny alaitsika taky aveo zegny tsy jiaby tsara alaitsika taky satria very soatoavigny hoe izy koa nde angalataka raha ataony vazaha fo d'accord lahety takatra ny fotoagnatsika omeo ny afatra avy aminao ary ny olo
mpankafy anao mba tsy mankafy anao sy ny olona zay be da be ny salasala noho ny zavatra afatra ny lahety zegny voalohany za tsy avako zegny na hankafy na tsy hankafy fa ho an'olo jiaby tsendriky mbola mety avako fo izy aveo hoe zay artiste malagasy tompoko mijaly zay satria atsika indrindra za ataoko tsy agnatiny satria za fa vokiagna hoe magnano hira vetaveta hiranaka mety tsy andeha radio fa za malahelo artiste namagna sany mijaly zay voalohany resaka piratage zegny fa mandeha fogna fa tsy tagna CD tsy originaly Xender bluetooth nefa regny taloha nazahoagna vola fa amizao zay managna Xender tiako hirany zegny allo finga allo zay fa tsy afaka magnenjiky igny fa zay managna Android afaka managna hirany mijaly zay amizegny tegna mampijaly zay koa za mizaha télé misy amitsika eto privé na fanjakana atsika za maregny artiste ohatriny mandeha magnano mpihira tsy maintsy magnano matrakazy tompoko maro mpihira mandeha magnano matrakazy ataotsika mandeha amy télé zegny million par jour par semaine zegny million i-publier hira amina page zegny 500 000 zegny fa raha mahagaga za fogna hoe misy télétsika gasy eto mandefa hirany ataotsika ohatra hirany Céline Dion za amizay magnotantegna Céline Dion mambafy nagnatriky matrakazy tamindreo tagny ohatra igny hira amieny Erkely vola amieny Erkely hoe Madagasikara ataovy matrakazy asa regny ve mba nagnomia vola fa magnino artiste gasy magnano karaha zegny avy amizay koa ne mahatonga hoe misy tafagnanognano fatany za tsy agnatiny za tompoko tsy artiste za fa mpitologno mpitologno amilao koa zay tologno hoan'ny namako mijaly artiste namako hoe hoan'le tia za zegny na hoe anao mietrety za iova na hoe karakory fa raha ataoko zegny tsara fogna tsy karaha ty za tio ady zay ndesako izy mety etiavan'ny mpankafy za fa le tsy tia fogna zegny hoe asakasaka anao fo fa tsy haiko e mety manao manamagna mindesa namagna maromaro anao tsy tia amizay satria mpankafy za mety maromaro toy zay tsy tia za zegny aveo aza marary fo aminakahy zegny za hafa anao hafa koa fa tsy tianao za azahagna fa tsy anao marefaka mare mbola ngiaty koa mbola zisika anao hirafy amin'olo zisika namanao tia za raha fesanao ataovanao karaha mahita tsy hitanao maso rivotro zegny lahety karaha rivotro zegny karaha hitanao bolongambato lahety karaha bolongambato aminakahy anao koa malegny za ataovaka azay sagnaloha raha ataoko anao tsy miasa anao tsy fa anao koa miasa loha mandiniky raha ataoko marary fono zegny fo zegny afatra anakahy miasy ataoko fa nisy nazotsika nitsakotsakoka igny tagny tatokatrano tagny raha jiaby zanykagny lahety eto atsika nare mandreny io na tanora zay mankafy lahety na tsika artiste na tsika tompony télé ohatra zay natsika mpitondra fanjakana ihany koa dia misy anjara atsika afatra tandrify atsika nampitain'ny lahety eto ny ataoko fa mahavaly fagnotaniagna izay napetraka atsika tagny raha jiaby le ataonay teto koragna jiaby zay nataonay teto ialagnatsika tsy misy question tsy tafapetraka tagny fa ataoko fa mety voavaliny tagnatiny fagnazavagna izay nataony teo ka mba misy tena firenena azazy taome veloma ho an'ny mpagnaraka fandaharagna misaotra nare nagnambela fagnotaniagna jiaby misaotra medarana ampiatragno amin'ny fandaharagna mahafinaritra be sasy di bien ty dia angatagny zegny roborobo le hetsiky sy ny page jiaby fa mezako fagnajagna maventy eto Davaly Tricor izy le managerako le extra managerako izy zegny satria avy aminazy narignesagna za jiaby veloma atsika jiaby miasy zay ary izy nampitainy mpitologno mahafatrapo izay natamintsika te tamin'ny agnaty fa mpagnantegna anareo zay amin'ny herin'ny karaha ty koa hitondra olo malaza na artiste zay kafizinao iaraka izy zay tsika eto amin'ny fandaharagna eto eto ampandaran'ny fandaharagna misaotra ny chic noro izay nampiakanjo ny tegna tamin'ny androandroany ty raha mila akanjo karaha ty anareo dia afaka mikomandy na mandeha na parempe zegny na amin'ny alalan'ny laharana antarobia mandalo ambanin'ny téléphone-tsika egny mampiasaka veloma rapitafa amin'ny herin'ny toy izany veloma tompoko
kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit. Tandrem fava ya vrema hem sarmala Kore mila vola Mangan malem le mis beka singengi Nefa misra kilingi Wangata bola ano sharmini Nefa rahim samini Tandrem fava ya vreo michi mafaka Ano tian pange fatoka Mangan tenga no hazuka nefa on kafa Minde azim bwaka Isre maita na utianga taka Kona malem lem pos na tataka Ana kofa itreo miyataka Reu mila vala fats mila la heti Azamanyeke, malak manyeke Lala kote azuma hele lama Azamanyeke, malak manyeke Lala kote azuma hema vand vantay Azamanyeke, malak manyeke Vayav kote azuma hema namtam Azamanyeke, malak manyeke Vayav kote azuma hema nafsaf Azamanyeke, malak manyeke Lala kote azuma hele lama Azamanyeke, malak manyeke Lala kote azuma hema vand Azamanyeke, malak manyeke Vayav kote azuma hema namtam Azamanyeke, malak manyeke Vayav kote azuma hema nafsaf Lelai jab bibi Vayav jab kaka Vayav jab kaka Lelai jab bibi Sambi kaka sam bibi Sam bib sam kaka Sam kaka sam bibi Ay Davant Record. Hala hetova. Sen, Akor zany? accord. Normal fa bo tana. Malas mo kan tanagna aketo lavage de cerveau ny vaiavy regny. Zaka evy tsisy vola ho anjato fô na bis Zana ie. tsy lavage anao vao na bis tsy mandeha mito. Ana miarko manjato avena mifintroa mandeha kagny. Izy tô kena atao location raha jiaby tô mila hery malakilaky za. Ia soragna eto rô na la eto vao na namagna. Mifintroa Ya he. zany rô. Sen, mifintroa he.